We're here. 10 minutes, 11 minutes is nothing, okay? So, bienvenidos todos. Welcome everybody. Today we have our weekly corporate Zoom. We have our COO and we have our CEO as well. So what's going to happen today is there is no business presentation. Hoy no hay presentación de negocios. It's just straight. The start of the day is Mr. Carlos Sarmiento. El día de hoy es el protagonista. Hugo, ¿quieres decir algo a la comunidad? Sí, claro que sí. Muy feliz de que todos estén en este Zoom en el día de hoy, que es un Zoom muy importante. So I'm very, very happy that you guys are here today in this Zoom because today is a very important Zoom. Realmente estos Zoom, como habíamos dicho en su momento, van a haber 2 Zooms de manera mensual, de Zooms técnicos, para que ustedes tengan conocimiento de cómo funciona nuestro bot con inteligencia artificial. So since we, like we said since the beginning, the company is going to hold at least 2 Zooms a month so that you can understand how does this artificial intelligence work. Me gustaría saber de qué países... Dame un segundito, déjame grabar esto. Okay. Recording in progress. Vamos a repetir lo que dije. Let's repeat again because I wasn't recording and then thanks God I remember. So let's get started. Once again, today is a crazy day, but it's going to be very, very good, very fruitful for everybody. Okay? So, dale para allá. Ok, saludos a todos en este día, muy contento de toda su asistencia. Hello everybody, very, very happy to have you in this call. Quiero que sepan que este es un Zoom muy importante porque es un Zoom técnico. I would like you to know that today we have a very, very important Zoom because it's a technical Zoom. Porque con nuestro COO, Carlos Sarmiento, él nos va a explicar cómo opera nuestro bot con inteligencia artificial. Because our COO, Mr. Carlos Sarmiento, today he is going to explain you all how this artificial intelligence work. Y es muy importante para nosotros que ustedes tengan claro cómo se generan esas ganancias que todos ustedes tienen. And it's very important to us that you understand how these profits that you receive on a daily basis are generated. Y lo más importante, que sepan que tenemos un producto real y que verdaderamente sí se puede dar estas ganancias. And the most important thing is that we want you to know or remember that we have a real product, and that's why it's you can understand how it's possible, how we can generate those profits that we pay you. Por eso les doy la bienvenida a todos, que esta es su empresa. I will now welcome everybody. This is your company. Bueno, quiero dejarlos con nuestro COO, Carlos Sarmiento, para que él nos explique cómo funciona nuestro bot con inteligencia artificial. So now I'm going to lead you. I'm going to pass the microphones to our COO, Mr. Carlos Sarmiento, so that he can go ahead and explain everybody how we work. Carlos, bienvenido. Welcome, Carlos. Muchas gracias, Hugo. Muchas gracias, Luis. Buenas tardes, buenas noches para toda la familia bitsports. Well, good afternoon and good evening to all the bitsports family. Espero que se encuentren excelentemente bien. I hope you guys are feeling extremely well today. Bueno, como les he venido comentando constantemente, para la compañía es muy importante que ustedes tengan el pleno conocimiento de cómo se realizan nuestras operaciones a través de la estrategia del trading deportivo llamada short. So it's very, very important for the company that, since I've been telling you in the past, that it's really important that you guys understand the strategies that the company used to generate income, especially a strategy called sure bet. Ustedes dirán que por qué tanto énfasis en eso, porque hemos tenido conocimiento de usuarios que
que piensan que la operatividad de la compañía es a través de apuestas al azar. Dilo de nuevo. Okay. Que por qué hemos tenido tanto énfasis en esto es porque hemos tenido conocimiento de que hay varios usuarios que piensan que la operatividad de la compañía es a través de apuestas al azar. Okay, so we have received. We want to make sure that you understand how it works because we have heard about some different members that think that our profits are generated from random bets, not sure bets. Ok, o sea que estamos según ellos sujetos a que en un determinado equipo gane o algún jugador gane en determinado evento. So we are, what we're doing is that we are subject to a team winning or a player winning in different settings of different sports events. Por eso la importancia de esta aclaración hoy con la explicación de cómo funciona la SURB. So that's why today is so very important that we let everybody know clearly how this sure bet works. Y como lo decía nuestro CEO, estaremos haciendo este tipo de Zoom 2 veces al mes. And like our CEO said, we are going to be holding this type of Zooms twice a month. Divididos en 2 etapas. Una como la de hoy. It's going to be divided in 2 phases, 2 steps. First, like today, donde vamos a conocer, vamos a mostrarle un glosario de los términos más comunes, los más utilizados en el mercado del trading deportivo. Today we are going to share with you a glossary, a list of the most used terms in arbitrage and sports trading. Completamente. También demostraremos ejemplos de surebet, como qué cantidad hay que poner en una casa de apuesta y qué cantidad en la otra, qué tipo de cuotas se maneja. And then we are also going to make examples of how this works, what is the quote that we have to put, the amount that we have to put in house A and the amount we have to put in house B so that we can generate a sure bet. Les mostraré algo que creo que la mayoría no conoce y que es que así como nosotros hacemos esta estrategia para obtener beneficios. And I'm going to show you something that probably many people don't know is que mucha gente no sabe cómo es la cosa. Perdona. Ok, que igualmente le mostraremos la estrategia que muchas personas no conocen, que así como nosotros tenemos la surebet. So we are going to show you this strategy that probably many people don't know, since we have the sure bet. Las casas de apuestas también están blindadas y tienen su propia estrategia para que les dé beneficios. So the betting houses and betting exchanges have their own strategies to defeat the players. Así ellos también, independientemente del resultado del evento y de la cantidad de apostadores, ellos van a obtener sí o sí una ganancia. So they themselves, with the strategy they have, independently who wins or who loses, the betting houses and the exchanges houses, with these strategies they have, they will also end up having profits. Y por último les mostraré un evento de surebet en prepartido para un partido que estará próximamente a comenzar. So, and lastly, I am going to show and share a surebet event in a pre-game. So that means pre-game means that it's a game that is not live, is not running at the same time that we are talking, but it's a game that is going to be held either tonight or tomorrow. It's a pre-game. Lo compararemos con las casas de apuestas para ver si aún se encuentran las cuotas estables.
So we are going to compare between different betting houses or betting sporting exchange, just to see if the quotes they are, or the spreads they are giving are still stable and yeah, stable. Okay. Bueno, eso es lo que veremos esta noche. En 15 días aproximadamente estará el próximo Zoom, que es ya con la actividad del bot en vivo. Okay, so this is what we're going to share with you tonight. This is what we're going to teach you tonight. So the next Zoom, which is going to be in 15 days more or less, is when you are, after you understand everything. So now when you see the artificial intelligence in our next Zoom, so now you can understand perfectly how everything works. Hoy haremos demostraciones de cómo funcionan en pre-match, porque en vivo no nos da el tiempo para mostrar los detalles. So today we are going to show you and share with you how things work in a pre-match, because in real time we will not humanly possibly have time to perform those actions. Así como lo hicimos justo antes del prelanzamiento, donde muchos de los líderes que hoy se encuentran acá estuvieron presentes. Yes, as the same way we did before we even started in the company on April 1st, many of the leaders were here. So we showed the artificial intelligence, we showed the bot working live. But many of you didn't understand, including myself, didn't understand what was going on, because we just saw what was happening, but we didn't understand. That's why the company today is doing this kind of Zoom. So you understand the terminology, you understand what's going on, you understand how everything works. So in our next Zoom, when you see the bot actively working, so you will understand what's going on behind the scene. Listo, Luis, podemos proceder entonces al comienzo. Ok, tú eres el jefe. Ok, ya puedo compartir pantalla. Sí, eres co-host. Ok. ¿Está observando? Sí. Yeah. Perfecto. Sí, Bueno, antes perfecto. de comenzar, perfecto. Antes de comenzar, les diré la dinámica para lo que son para las inquietudes o preguntas. So before I go ahead and start, I'm going to let you know what will be our strategy, the dynamics for the Q&A. A medida que les vaya mostrando y pues, que les vaya saliendo inquietudes, por favor las van colocando en el chat. So as I share, I go sharing. If you have anything that you would like to ask, just keep it for yourself or type it in the chat, because at the end of the day, we're going to take some questions from you guys. Una vez terminada la presentación, Luis me pasará las preguntas para contestarlas con muchísimo. Once I finish my presentation, then I will translate the questions, or if it's in Spanish, I will translate from Spanish to English. If it's English, then we'll translate it to Spanish, and then he will answer those questions. Disculpa, Luis, se me salió, no sé hasta dónde llegaste, perdona. No, yo traduje lo que tú dijiste. Ok, perfecto, listo. Okay. Perfecto. Entonces, bueno, comenzamos el glosario. Esto es muy importante, los términos, para que ustedes se familiaricen con el trading deportivo. So now he's going to share the glossary, the wording that is used in this word of arbitrage, sports arbitrage, so that you can familiarize and you can understand how things work. Ok, el primer término es odds, cuota, momio, línea o precio. No, tú no estás Compartiendo pantalla. No estás compartiendo. Ah, perdón, entonces como me salí, ok, como me salí ya. I'm reminding him that he's not sharing his screen. Ok. Se me salió, ok. ¿Listo? ¿Ahora sí? Yeah. Ok.
¿Listo? Ya se ve. No, se salió de nuevo. Ok, ahora sí, Carlos. Carlos, ¿me oyes? Carlos, ¿escuchas? Ya, listo. Ahora sí. Sí, Sí, ya. claro. Ok, perfecto, listo. Entonces, el término más común es odds, cuota, momio, línea o precio. So the first term that you need to know to understand how everything works is odds. It's a price or the line that the betting houses or the exchanges are paying, the odds. Es una representación de la frecuencia de un resultado percibido por las casas de apuestas. Es, por así decirlo, el precio al que se está pagando cada apuesta en ese momento y nos ayuda a saber de cuánto será nuestro retorno si acertamos la apuesta, como también la probabilidad que tenemos de acertar. So the odds is I'll translate what it says here. Is the price that the company or the betting house pays you if you are, the winner in any transaction that you, any game that you are, betting or playing. Ok, bueno, no son más sino estas cuotas o momios, son estos valores que estamos apreciando en la pantalla. ¿Perdona? Sí, repito, las odds o cuotas son estos valores que estamos apreciando aquí en la pantalla. Okay, these numbers that you see here, when you see that, that's the odds that the betting houses have for any game. Ok, estas cuotas representan las probabilidades de que se dé cierto evento. These quotes, these odds represent the opportunities in any given name. Any given game. The opportunities that are given for any given game. Correcto. Seguimos al siguiente término que es el bankroll o la banca, el bank. Next word you have to know is bankroll. El bank es el dinero que tienes destinado para hacer las apuestas e inversiones deportivas. Es la totalidad del dinero destinado para esta actividad y puedes tenerlo distribuido en distintas casas de apuestas, monederos electrónicos, cuentas bancarias o exchange. Okay, bankroll is the money that you have destined, that you have ready to make, any, to place any bets in any given house or any given betting house or any given exchange. No es más sino el dinero que vamos a ingresar en las casas de cambio para poder realizar nuestras apuestas a futuro. So it does simply put is the money that we have in the betting exchanges or in the sports house for, in order to use or to place bets in any of these houses. Imaginaremos que en esta cuenta estamos depositando $1,000 para trabajar a futuro. So let's suppose that in this bankroll we are depositing $1,000 to place in those future games. Okay, seguimos con el siguiente término que es el stake. El stake es Dale. El stake es la cantidad de dinero que arriesgamos en cada apuesta. Lo ideal será que fuera un porcentaje o una fracción de nuestro bank total para no comprometer nuestro bank. Pero depende mucho de tu estrategia, metodología de inversión utilizada. Okay, stake is the next term, and this is the amount of money that we are risking, that we are putting in every game, in every bet. The ideal is that it would be just a fraction, just a percentage of your bankroll. That's what it is, stake. Siguiendo con nuestro ejemplo de los $1,000 que depositamos en esta cuenta, el stake es una cuota pequeña de esa cantidad grande para hacer la apuesta en este evento. En este caso, lo ideal es manejar un stake no mayor del 5% del banco. Okay, so continuing with the previous example that we have deposited $1,000 in our bankroll,
Tú dices muchas cosas muy rápido y me pierdo. Ok, aquí, repito. Siguiendo el ejemplo de los $1,000, el stake, que es la cuota que vamos a colocar para esta apuesta, no debe superar un 5%. Okay, so following the example once again, that we have $1,000 in our bankroll, we are putting no more than 5% in any bets. Es lo ideal para cuidar nuestra banca. It's the ideal thing to take care to safeguard our bankroll. Y tener una buena gestión de riesgo. And then we have, in order to have a very good risk management. Este sería nuestro stake, $50. This would be our stake in this specific space, situation, just $50. Ok. Seguimos con el siguiente término, que es green. Next term is green. Ok. Vamos aquí. Green. Ok, el término green se le denomina de esta forma a las operaciones que han resultado ganadoras o positivas. Green is a term used to referring to the transactions that have been winning transactions, positive transactions. Green. Aquí podemos ver cómo están de color verde el beneficio que nos ha dado esta operación. See, here we can see that in the green color, what the benefits that we have received in every transaction. El inverso, que es el color rojo, se le denomina de esta forma a las operaciones que han resultado perdedoras o negativas. So the opposite is the red, which refers to the transactions that were negative or that we lost. Aquí podemos apreciar cómo cambia a color rojo y signo negativo si en vez de ganar se ha perdido. So you could see that with the minus in red colors, if we have lost that bet. Ok. Siguiente término, importante, apuestas pre-match o apuestas pre-partido. Term, very, very important, is pre-match bet or pre-game bet. Carlos, está frisado. Carlos. Sí. Carlos. Sorry, guys. Oh, we lost Carlos. Okay, let's see what happened with Carlos. We lost him. Llámalo ahí, Hugo, a Okay. Carlos, a ver si. Ok. ¿Qué pasó? Let's see what happened with Carlos. He's offline. Oh, he's come. He's back. Ya llegó, entró de nuevo. Okay, sorry guys. This is live. Okay.
Okay, Carlos, you're back. Ok, listo, ya. Ok, perdón. Bueno, ¿Qué pasó? Disculpa, se salió, no sé qué pasó. Ok, seguimos, ¿verdad? No he compartido pantalla. Otra vez. Pantalla, compartimos. Ahora sí, ok. All right. Ok, seguimos. Entonces, estábamos en apuestas pre-partido o pre-match, ¿verdad? Yes. ¿Alcanzaste a leer las apuestas pre-match, Luis? Yeah, pre-match or pre-game match are, the best that we do or before a game. It's not like the live game. This is for a game that could be either tonight or could be tomorrow. Ok. Estas son ejemplos de apuestas prepartido que se jugarán esta tarde a las 5 de la tarde, 5 de la tarde, 7 de la noche, 7 y media, 7 y media. Okay, these are examples of games that are going to start. Some of them at 5 p.m., other at 9, other at 7:30, etc., etc. But these are tonight's game. Okay. En estas apuestas prepartido, por lo general observamos que las cuotas se mantienen fijas. So in the pre-game matches, you can see that the quotes are fixed, are stable. Por mucho más tiempo que si fuera un partido en vivo. They are fixed and stable much longer than if it was a live game. Okay. Pasamos a las apuestas live, apuestas en directo. Se refieren a las apuestas realizadas durante el transcurso del evento deportivo, incluyendo los tiempos muertos de este. So live bets or live bets are the ones that are held or that are performed exactly during the game or in the off time in the game, okay, in the breaks, but are exactly when the game is happening. Estos son ejemplos de apuestas en vivo que se están jugando ahora mismo. Van 39 minutos, 38 minutos. These are examples of games that are being played right now at the moment we speak. Aquí las cuotas pudimos observar cómo se movió más rápidamente porque eso depende de lo que está ocurriendo en el evento deportivo. So you can see here that the quotes are moving much faster because that depends on the speed of the game being played. Tenemos este término importante, se llama el cash out, que es el cobro o cierre anticipado que te permite algunas casas de apuestas realizar con tus apuestas deportivas, y es gracias a esta herramienta que puedes obtener beneficios o recortar pérdidas antes de que el evento concluya. So we have the next term, which is cash out, which is a tool that the betting houses or the exchange houses allow members to get paid or get paid in an anticipated way, okay? So that is called cash out. Eso no es más sino salirme antes de que el partido termine una vez ya obtenga ciertos beneficios. That tool allows us or allows him to get the benefit even before the game ends. Okay, if you perform a play and you were successful, you were positive, you were green, this cash out allows you to withdraw your earning, your profit, even before the game ends. Está el stop loss, que es en el trading deportivo, es una estrategia que consiste en asumir un porcentaje de la pérdida total esperada antes de que el evento finalice. So stop loss is a tool that allows and you take a percentage of the losses even before the game is over. So this tool allows you to control or limit the loss even before the game is final. Esto significa que si no se me están dando los beneficios esperados y estoy en pérdida, prefiero retirarme con lo que ya he perdido y no perder el total.
So that allows me, if the game is going against me, if and I'm losing, that allows me to limit the losses even before the game continues, and I go and my losses go higher. So it allows me to preserve more capital. Tenemos el término bookmaker o bookie, que es simplemente son las casas de apuestas, son los encargados de cobrar y pagar el dinero recolectado por una apuesta. Okay, bookmaker or bookies is a term that is used for the betting houses, that these people are the ones that are in charge of collecting and paying people for every bet. Ok, ejemplo de bookie, Rochebet, Bet365, Pinnacle, Mozart. Okay, there are some famous bookies or bookmakers like Pinnacle, Bet365, etc., etc. Ok. Y las casas exchange, casas de intercambio o apuestas cruzadas. Son sitios en internet, sí, son sitios en internet que funcionan como una casa de bolsa, pero de apuestas deportivas, muy similares en su funcionalidad a las casas de apuestas, pero la dinámica aquí es diferente. En estas casas de apuestas se colocan apuestas contra otros usuarios y no contra la casa de apuestas. Okay, so exchange houses, betting, arbitrage in betting in sports also have exchange houses. I would say, like, we know Binance and other famous exchanges, but this is exclusively for games, for betting houses. What's the difference with the exchange houses is that these big houses, exchanges, allow people to go one game against another, one player against another player, instead of playing or betting against the house. These specific sports betting houses and betting exchanges is the difference. Exchanges allow you to play against another player instead of against the betting house, against the bookie. Este término exchange es el que tienen que tener muy presente, porque es como el que la compañía, la mayoría de porcentaje, opera. So this exchange house is what you have to keep very, very highly in mind, because this is what the company uses the most to generate income. Ya que permite mover bastante dinero, mucho más que una casa de apuestas. Because it allows companies to move much higher amounts of money when you compare it to the betting houses. Y al ser unos simples intermediarios, no van a limitar ni te van a colocar obstáculos para tus operaciones. And since they are just intermediaries between games played by a player and by players, they will not limit your account. Aquí hay un ejemplo. Este es una exchange llamada Smartket. This is an example of famous exchange house called S Markets to your left. Esta es otra exchange con la que también trabajará la compañía, llamada Orbix. This is another exchange with the company is working, is called Orbits. Ok, liquidez. Bueno, el término liquidez corresponde a la cantidad de dinero involucrado, apostado o esperado a ser transaccionado en un evento o en un resultado en concreto. Liquidity is the amount of money involved or bet in a, or waiting to be in a transaction, in a game or in an event. Este es súper importante también que lo tengan presente, porque aquí, como pueden apreciar, en este partido de Liverpool-Fulham, la liquidez es de 388.521 euros. So this is very important that you keep this in mind. And he's giving an example with this game, Liverpool and Fulham. The total liquidity for this game is 388,533 euros in this game.
que es lo que nos va a permitir mover grandes sumas de dinero por operación. And this is what is going to allow us to move high amounts of dollars per transaction. El término favorito es el jugador o equipo que por cuestión de estadística o por apoyo del público parte como superior y su superioridad está directamente reflejada en su cuota, siendo esta normalmente baja o muy baja en comparación con el adversario. So favorite is the player or team that is considered to be the favorite to win. So it's supposed to be superior. It's supposed to be better. It's supposed to be, to have higher odds to be the winner. And that's why normally the profits from this favorite are lower when you compare it to the adversary. Aquí podemos apreciar que la cuota más baja la tiene el equipo Cerro Porteño, o sea que es el favorito en ese partido. So in this case, you see the yellow one, the quote is lower because this is the one that is considered to be the favorite. Underdog es el equipo o jugador con menos probabilidades de ganar el evento. Su cuota es siempre superior a la de la opción contraria, pues parte como no favorito. Okay, underdog is always to be considered the least favorite to win. And the odds for him or her or the team to win are very, very much lower. And then that's why the quotes or the spreads, the quotes are always higher than the contrary team. En este mismo ejemplo podemos ver como el Club Bolívar, que tiene la cuota más alta, es el under. So in this very same example, at the end, you see Club Bolívar. It has a 8 quote. That means that it's a very, very underdog. El trader es la persona que realiza las transacciones en las casas de apuestas de intercambio de manera profesional. Trader is a person that makes the transactions in the betting houses in a professional way. No es más sino las personas que hacen las operaciones dentro de las exchange o casas de cambio. Is the person who performs the operations in the exchanges or betting houses. Y el último término, que es el trading, que es la actividad que se encarga de hacer operaciones a favor y en contra del mercado, aprovechando el movimiento de las cuotas con el objetivo de obtener un beneficio económico, independientemente del resultado del evento. Okay, trading is the activity that is in charge of, the operations on favor or contrary to the market, taking advantage of the movement of the different quotes with the simple object to get or to obtain a benefit, economical benefit, independently of the result of the game. ¿Qué es lo que nuestra compañía está haciendo? Independientemente del resultado del evento, así obtendremos beneficios. So that's what we are doing as a company. Bitsports, this is what we're doing. We are getting benefits independently from the result of the games. Perfecto. Ahora procederemos a mirar un ejemplo de una survey. Now we are going to proceed to take a look at the example of a sure bet. Tenemos un partido de fútbol que ya se realizó entre Atlético Nacional y Millonarios de Colombia. So now, as an example, we have a football game between two Colombian teams, Atlético Nacional, ¿cuál es el otro? Millonarios. Versus Millonarios. Okay. La cuota, dijimos que era la cuota, es del Nacional de 1.79. So the quote from this National is 1.79. La vamos a colocar en la probabilidad
son dos, probabilidad 1. Probabilidad 1, ponemos la cuota de 1.79. So we are going to put it in the odds. The first odd 1.79 right there. En este caso nos está diciendo que estamos apostándole a que Atlético Nacional gana o empata ese partido. So in this specific case, what we're doing is saying we're betting for Athletic is going to either win or tie the game. La otra cuota de 2.59 es a que Millonarios en otra casa de apuestas llamada Codere, diferente a la anterior, gana el partido. So the second quote is like the team Millonario is 2.59 and is saying that is going to win in a different betting house. You see the first one, it says W Play, and the second one is Codere. Aquí colocaré la segunda cuota de 2.59. Here we go in the left, he is placing the second quote of 2.59. Aquí podemos ver que hay un valor de 1.184.000 pesos apostado entre las dos casas de apuestas. So here you can see it as an example that in this game, the total amount bet is 1,184,000 pesos. Dicho valor lo vamos a colocar aquí en apuestas total, 1.184.000. Ahí está. So that's why that's the number we put here as a bet, 1,184,000. Vamos a colocar la moneda colombiana. So we have to put the right currency. In this case, is Colombian pesos. Colombia. Aquí está, listo. Ahí está. Ya la moneda colombiana y nos muestra, acá tenemos que cuando hacemos survey hay que redondear las cifras. So when we play a sure bet, we have to round the numbers. Aquí redondeamos 700,000. Y acá redondeamos a 484,000. Okay, so we round the numbers. Como podemos observar, ya nos dio un beneficio de 69,000, tal como aquí en la imagen nos muestra. En el caso de que la casa de W Play generó un beneficio de 69,000, y en el caso de Codere, que ganó Millonarios, nos generó un beneficio de 69,560, tal como nos muestra la imagen. So as you can see in this image on the right, the numbers underneath, this is what the benefits that we got in each game, like 69,000 and the other one was 69,560 per in these transactions. Esto lo que quiso decir es que teníamos cubierta las tres opciones posibles en ese evento y mercado del partido. What this means is that the company had covered all the three different outcomes of the game. Either Millonario, no, what is the name of, ¿cómo se llama este? El verde nacional. Okay, either Nacional, we have the software had covered the three possible outcomes of the game. Either Nacional win or tie, or either Millonarios win in the different house. Aquí podemos observar
el porcentaje de beneficio que nos dio esta operación con respecto al monto apostado. So in this red square that you see there, we can see the profit that we receive in this game, in this transaction, according to the amount of money that was placed in this bet, which was almost 6%. Correcto, correcto. Bueno, procederemos a ver si acá tengo una subbet activa del día 7 de mayo. Aquí podemos mirar, vamos a observar si estas subbets se encuentran activas. So here is another sure bets that are active, and is for May 7th. Okay. Vamos a proceder. Y encontramos este partido de bolos versus pau en la Liga de Grecia, Superliga de Grecia. Okay, so this is a game that's going to be played on the 7th. It's a Greek league, bolos versus PAOK. Bueno, este mercado aquí está cerrado ahora mismo. Tiene los candados y no deja operar. Okay, this game right now is locked. It's not going to allow us to place any bets. Vemos entonces el siguiente partido, Newcastle versus Arsenal. ¿Escuchaste, Luis? Dime. Que entonces procederemos a mirar el siguiente partido de Newcastle versus Arsenal. Okay, so since this one, the first one, bolos versus PAOK, was locked, we're going to check the second option, Newcastle versus Arsenal. Ok. Que es en dos casas de apuestas. Rushbet, que es esta, y Mozart. So this is been quoted in two different betting houses, Mozart and Rush. Ok, perfecto. Bueno, estas son, repito, estas son en vivo de partidos para el 7 de mayo. Okay, so these are live sure bets for this game that will be played on May 7th. Podemos observar que en Mozart, que es esta casa de apuesta, el Newcastle tiene cuota de 2.6 y acá tiene 2.6. Okay, so we can see here that in the betting house Mozart, Newcastle has a quote of 2.6. Vamos a proceder a mirar la cuota en Rushbet si se continúa de 3.8 el empate. So it says, now we're going to see in the betting house Rush that has a quote of 3.8, and it says that it's going to tie. Aquí podemos observar que ya la cuota se modificó a 3.75. So now here on the left, we can see that the quote was modified, and instead of 3.8, now it's 3.75. Y la cuota de triunfo del Arsenal sí se mantiene en 2.85. And the quote saying that Arsenal is going to win, it keeps stable at 2.85. Vamos a proceder a hacer la operación con la cuota para ver si sale una Surber todavía con el 3.75. So now let's go ahead and place the bets. So to see if it's still the bets is still there for a sure bet for 3.75 quote. Podemos observar que ya por ese
pequeña modificación de la cuota, ya no hay beneficio. So we can see that because of this very small modification in the quote, now we don't have any benefits. We're in red. Esto lo que nos muestra es que manualmente es difícil porque la cuota la modifican muy rápidamente en las casas de apuestas. So this example is what tells you that humanly is very, very difficult, almost impossible to be successful in a live game because the quotes change very, very fast. Por eso la importancia de nuestro bot de hacer esas operaciones en vivo. That's why it's so important, our artificial intelligence software, to perform these transactions live. Donde solamente se tomará entre 4 a 10 segundos, como mucho. Where our software is going to take between 4 and 10 seconds maximum to perform any operation. Si colocamos aquí el valor que nos arrojaba esta surmi de 3.8, vamos a colocarlo. Aquí observamos. Sí, dale. Yeah. If we have played, if the quote has stayed, it was 3.8 instead of 3.75 as it originally was, you can see that we would have had a very, very nice profit. Observamos que efectivamente sí estaba dando un beneficio. Era pequeño, pero sí estaba generando un beneficio. Okay, ya lo dije eso. Ok, perfecto. Estos son porcentajes pequeños, pero en vivo se manejan porcentajes mucho más altos, de un 5, 10, 15% por evento. So these examples are low percentages, but when it's a live game in real time, the percentages are much, much higher. That could be from anywhere, ¿de cuánto por ciento fue que dijiste, perdón? Del 5, del 10, del 15% se pueden encontrar. Yeah, could go as high as 5, 10, or 50% profits per transaction. Ok, miremos este ejemplo para mostrarle cómo las casas de apuestas aseguran sus beneficios. Now we're going to see this example to show you how the betting houses guarantee their benefits, their profits. Con una simple operación. With one single, with one single operation. Vamos a dividir la unidad entre estos valores que aparecen en cada apuesta. Ahí hasta yo me perdí. Ok, vamos a dividir la unidad, el 1 o el 100% entre cada uno de estos valores. Okay, so we are going to divide every 100% between these quotes that we have there. Entonces, dividimos 100, que es el 100%, entre 2.6. Eso da 38.46. ¿Y eso qué es? Eso es para saber el beneficio que está tomando la casa de apuestas y saber si es una surbet o no hay una surbet. Esa es una operación para tener ese conocimiento. Okay, so but when you do that, when you divide that odds, that quote times between 100, that will tell you the benefits the company, the betting house is taking, and that it make a difference between what they're doing, if it's a sure bet or not. Estás viendo la calculadora, ¿verdad? Mm-hmm. Ok. Entonces, guardamos esta cifra, la guardamos. So we save this amount. Procedemos con la siguiente cifra. 100% entre 3.75
y nos da 26.66. Okay, so we did the same thing. We divided 100 between 3.75, and this is the result we get. Guardamos y sumamos a la cantidad anterior. So we save it and we add it up to the previous Y amount. hacemos lo mismo con el último valor. Then we're going to repeat the same with the last value. Nos da 35.08. Which is 35.8. Y guardamos y sumamos a las cantidades anteriores. We save it and we add it up to the previous numbers. Bueno, aquí está el truco. Miren, dio 100.2159. So when we add everything up, as you see, here's the trick. The result was 100.2159. Cuando esa operación que yo les acabo de mostrar esté por encima de 100, when this number, the results of the 3 transactions I made, the final number is over 100, ahí no habrá nunca una short. there will never ever be a sure bet. Y del decimal hacia acá serán las ganancias de la casa de apuestas. And from this decimal, starting at 21, that would be the earnings of the betting house. Sí, para que se dé un absurber tiene que ser menos de 100 el valor. So for we to get a sure bet, the total value has to be below 100. Lo voy a hacer rápidamente para que ustedes vean cuánto da el valor acá con una sure. So I'm going to do it very quickly so that you can see the difference and see when we have a sure bet. Perfecto. Tiene suma. Ahí está. Miren, dio menos de 100 y como pueden apreciar acá en la calculadora está en verde. Ahí había una suma. Okay, so as you can see, when he did the new numbers, it was less than 100. And then you see to your right, that is green. There was a sure bet available. Correcto. Bueno, esta es... Sí. No, I was going to say, and that's why you see all the steps. I know it's becoming too technical, but this is why we had to do this. So for those who stay, we had to do this so that you guys understand what is this bot doing? What is the scanner doing? With all this technicality that he's doing and manually, this bot does it in seconds. Correcto. Hay sumatorias de cuotas donde arroja 106, o sea que el porcentaje de la ganancia de la casa de apuestas es de un 6-7% de todo ese monto gigante que se mueve en ese mercado. So when you see this, for example, this result, this total number of 106, that means that the betting houses are earning 6 or 7% of all the money moved in those games. Bueno, a esto quería mostrarles para que vean que no es tan fácil hacerlo manualmente y que el bot estas operaciones algo complejas las hace en menos de 10 segundos. That's why we wanted this is why we wanted to call for this first, so that you can see how hard and how difficult it is to place a sure bet manually, and our bot does this
automatically in less than 10 seconds. Bueno, abrimos el espacio, Luis, para que tú mires en el chat qué tipo de preguntas tenemos para contestarle con mucho gusto. Okay, so he wants me to read some questions. If there's any questions here in the chat, I'm gonna read them. Or if you have any, just write it. And let me, before I go with some questions from the, because myself, I made a mistake and it took longer to start. But guys, it's very, very important that you see why we have a profit in all the transactions the company made. Why? Because there is a lot of calculation that the bot is doing automatically, instantly, in matters of seconds, many times a day in many different games. It's amazing what is happening. And this was needed because the next Zoom, when you see the bot, like you saw it before, but when we saw it before, many people didn't understand. It's because these things he explaining now, you will see it happening live. And then now those who stayed or those who watched the recording will see things, and probably you will understand it better when we have the live Zoom with the bot. Okay, so let me take a couple of questions from the chat and let me see. What is really happening is that the AI is searching right us what can generate money, because not every match has the opportunity to make money this way. Okay, that's not a question. Am I correct to say that the sports arbitrage trading will not place a bet unless it's a sure bet? Él dice que si está correcto para él decir que el bot no va a colocar una apuesta o una transacción a menos que sea una sure bet. Correcto. El bot está programado para ser únicamente sure, o sea, apuesta segura en 2 o 3 casas distintas o exchange. Okay, say yes, you are right. This is how our software is designed. It will only place a sure bet in 2 or 3 different houses at the same time. That's the only way it will operate if it's a sure bet. That's why I would say that all transactions that the bot does are winning transactions. Okay. Any other question? You can type it. Que dice que gracias por la thanks for clarifying. Gracias por clarificar. Para servir. You can type your questions, please, if you have any. Okay. No veo más preguntas. Okay, let me ask you a question myself. Is it possible to make money before the match start? ¿Es posible ganar dinero antes de que comience el juego? Correcto, o sea, sí se pueden hacer surbet en pre-partido o pre-match, pero el riesgo de ser detectado por la casa de apuestas es mayor. He said, yes, it is possible to make money in a pre-match, in a pre-game, but the chances, the risk of getting caught or getting suspended, getting blocked by the company, by the betting house, are much higher as well. Para evitar lo que son las limitaciones en lo que incurren las casas de apuestas una vez se den cuenta de la operación que se está realizando. Okay, so I have other questions. What are the betting houses that the company is using? ¿Cuáles son las casas de apuestas en lo que la compañía está haciendo apuestas? Ok, mira, perfecto. Estamos trabajando con Bet365, con Wplay, con BetPlay, con Pinnacle, con Exchange, como Orbix, como Smartket,
con Betfair. Esas son entre muchas. Okay, so he mentioned the names. Ok, Bet365, Bet365, Pinnacle, Pinnacle, Rushbet, Rosebet, sí, Betplay, BetPlay, Wplay, WPlay, Smart Market, es una chain, the exchange S Markets, Orbit, que es chain, Orbit, que es otro exchange, is another exchange. Okay, Betfair, que también es chain. and another exchange, BetPlayer. Okay, Entre muchas. So, another question is, ¿cuál es el monto máximo que la empresa ha apostado en un evento deportivo? What is the highest amount that the bot has put in a bet? La compañía maneja muy bien lo que son los montos, precisamente para no ser detectados en este tipo de apuestas sorbet, ya Okay. que... Okay. Un momentito, por favor. So, the company handles the amounts carefully, just because if there is a very high amount, a very high bet, then it will call the exchanges or the betting houses attention. Y como realizamos muchas operaciones al día, nos dividimos entre dólares por operación. So since we move many transactions, the maximum rank in a bet would be $3,000. Okay, so does the bot ever lose a bet? Que si el bot alguna vez pierde. Correcto, muy buena pregunta. Good question. Precisamente, por eso en los términos coloqué lo que es el cash out. El cash out es la salida antes de que la operación termine, porque en caso de que la Surbet se haya movido la cuota. Ok, tú tienes que saber que yo no voy a poder traducir todo eso. Sí. So I'm telling him that he got excited, talking and talking. I need a chance to translate. Dale, okay. No, dale tú de nuevo porque imagínate. Ok. Bueno, perfecto, sigamos. Decía de que obviamente como la cuota se mueve rápidamente, puede moverse y como el ejemplo que vimos, no hacer una short. Haz de cuenta que se cierra esa semana y en okay. esa semana el gobierno va a caer. Vamos, déjame hacerte la pregunta de nuevo. Es lo que pregunta es que si el robot alguna vez pierde una apuesta. Entonces, sí. A eso voy, Luis. Primero yo te digo eso y después continúo, ¿ya? Ok, porque me está complicando. Tranquilo, mira. Como las cuotas se mueven rápidamente, una fracción que se mueva puede hacer que no haya una Surbet. So what he says about this question of if the bot ever loses a bet, that since the quotes change so rapidly, so fast, it might be the chance that in any given moment there is not a sure bet. Como son cuestiones de segundos entre ambas casas de apuesta, puede ser que si las dejamos resulte negativo. So since if these quotes change very fast in matter of seconds, it could be that if the software doesn't act fast, there could be a negative result. En ese caso se hace el cash out. In that specific case, the software does the cash out. Remember what we explained about the cash out. Que es sacrificar un poquito con tal de no perder el 100% de la apuesta. In this case, the software via the cash out sacrifices a little bit instead of losing the bigger amount in that bet. Que el cash out, repito, es retirarse antes o durante el evento y no esperar hasta el final. The cash out means that you close
the transaction. You withdraw the transaction before the ending of this event or this game. En este caso, como sería al principio del partido, la pérdida sería mínima. So using the cash out method, and since the software withdrew from that game or that specific bet since the beginning, whatever losses will be very, very minimal. Esa era. So that was a very good question, and he thank you for the question. Okay. He says, aquí, somebody else says, I hope all these betting companies won't block the robot trading on their platform in the future. Okay, dice que él espera que las casas de apuestas no bloquearán los robots, o el robot, mejor dicho, en el futuro. Sí, lógicamente, ellos se vienen cuidando contra todo este tipo de avances tecnológicos. Yeah, it's sure that the betting houses are working hard to prevent companies like us to beat them. Pero el nuestro se alimenta día a día. But our software gets upgraded day by day. It learns day by day. Para tener cada vez más comportamientos como si fuera un humano. To have every day more and more similar behavior as if it was a human person. Y evitar esas detenciones de las casas de apuestas. Yeah, and then to avoid those limitations from the betting houses or banning from the betting houses. Sin embargo, repito, donde más operamos son en las exchange. But nonetheless, where we operate much more is in the exchange houses. Donde no hay ningún tipo de limitación. Where there is not any kind of limitations. Ok, una pregunta en español. ¿A nombre de quién están las casas de apuestas? ¿Quién sería el titular de la casa de apuestas? ¿De la casa de apuestas o de las cuentas? No sé. Pero tú entendiste la pregunta. Sí, sí, sí. So there's a question in Spanish. It says, these accounts the company has, who is under whom? I mean, who signs for these accounts? Okay. Yeah, dale. Ok. No está a nombre de una persona en específico. Son miles de cuentas, muchísimas cuentas. Así que estamos dispersos en diversos países de todos los continentes. So what the company does is they have many different accounts in many different countries as well. Registered accounts, okay? Verified accounts in those exchanges. So once these accounts are open and verified by different members, hundreds, thousands of members around the world, the company hired these specific accounts. The company is operating their bots in those accounts as if it was a human being. Different IPs in different countries. That's how it works, and that's why it's more difficult for these betting houses to detect what the company is doing. Okay, ¿el robot detecta errores de cuota? Sí, claro, por supuesto. This person is asking if the software can detect errors in quotes. Es que precisamente esos errores son los que él detecta para poder hacer las SURM. Esas cuotas bajas o altas son consideradas errores. Okay, so that's exactly what the bot does to learn and to recognize those difference in quotes, and then that's how he operates, and that's how he can identify those errors
in quotes, which is the difference that makes so fast, and that's what the system does, and that's why it can end up making a sure bet. Las casas de apuestas, una vez detectan que tienen un error, lo corrigen. So, repite eso, por favor. Las casas de apuestas, una vez detectan el error en sus cuotas, lo corrigen. The betting houses, as soon as they detect one of those quote errors, they correct it immediately. Así fue como vimos el ejemplo ahorita, donde ya la casa corrigió de 2.8 a 2.75. So that's exactly what we saw previously, the example he presented, that the house corrected, you remember, from 2.8 to 2.75. Y ya no teníamos beneficios, sino pérdidas. And for this little correction that the betting house did, that's why you saw that we didn't have any benefits, but we had losses. Okay, so una última. Okay. Ya lo respondimos, ¿cómo se llama el exchange de donde se trabaja? Hablamos de varios. It's Markets and Orbits. Betfair. Exacto. Hay una pregunta última, que cómo va a funcionar la empresa con millones de dólares. ¿Me estás escuchando? Ok. Sí. Ok, bueno, ¿cómo va a funcionar? Perdona, ¿cómo va a funcionar la empresa con millones de dólares debido a que las casas de apuestas a veces no permiten desplazar grandes sumas? So this question is in Spanish. How is the company work with millions and millions of dollars, because many betting houses don't allow these huge transfers of money, and sometimes they block these accounts? Bueno, le recordamos al compañero que he hecho énfasis en que la mayoría de operatividad de la compañía va a estar basada en las exchange deportivas. Okay, so he has made some emphasis that the most transactions the company does is with exchange houses, not betting houses, because the exchange houses are less aggressive when it comes to this high transfers. Donde se mueven millones de euros. Yeah, where in the exchange houses they move millions and millions of euros. Y donde los montos son independientes y son pequeños o son grandes para ellos. Yeah, because in exchange houses, these amounts are like nothing for them. I always say, when I had this conversation with Carlos, it's like Binance. You move $2 million in Binance, it's like it's like nothing. You see, this exchange is like the same, similar to Binance or Kraken or any Huobi, but in sports. These are very big exchanges, and a lot of billions are handled on a monthly basis in those exchanges. Correcto. Lo que es en Binance en criptomonedas es Markets, Betfair, Orbit, son exchange en deportes. Okay, so finally, one more, una última más. ¿Cómo manejar si esta no dura? Dice, ¿cómo manejan las limitaciones de la casa de apuestas que son reguladas en Colombia, tales como BetPlay, WPlay, RusBet, si esta no dura más de un día? Lo que decíamos, de pronto, si estás haciendo ese tipo de operaciones en prepartido, en pre-match, serás fácilmente detectado. So, díselo en español, porque yo no lo voy a traducir, porque es específicamente como para... Ok, es en español. Para el mercado colombiano, sí. Ok.
Entonces, en pre-match, un pre-partido, si haces las operaciones, vas a ser prácticamente detectado muy fácil. Entonces, nosotros operamos 100% en vivo. Y como estamos diciendo, las casas de apuestas vamos a tenerlas en un porcentaje menor que el que tenemos en las exchange. Por decir algo, será un 80% exchange, 20% casas de apuestas. Y así vamos a manejar las limitaciones, donde operaremos un día con una casa, pero 3 veces al día, después al otro día siguiente no se toca esa casa, porque tenemos infinidades de casas para no repetir cada operación con muchas casas consecutivamente. Okay, so finally, let me read some comments here. This is indeed mind-blowing. This is great, Marcos. This is indeed mind-blowing and highly appreciated, transparent platform ever seen, where all the technicalities and shown live for people to see how the funds are generated. El señor Great Marcos de Nigeria dice que es muy increíble lo que la compañía está haciendo y lo aprecia mucho, la transparencia y a pesar de todo el tecnicismo, ayudarle a la gente a entender lo que la compañía está haciendo. Okay. So anyway, I know, guys, that there were many technicalities, many things. Puede ya parar el de compartir. Many technicalities, but this was really, really needed. Okay, so that you understand what the company is doing, that you understand how everything works, that you understand why it is important to have a software instead of doing things manually, because you saw in the example with just a tiny fraction from 2.8 down to 2.75, that 0.005 resulted in the company losing money if they operated that transaction. Okay, so thank you so very much, Carlos. Muchísimas gracias por todo lo que expusiste aquí. Thank you very much, Carlos, for all you explained here. And we appreciate your time. We appreciate your knowledge. Apreciamos tu tiempo y todo tu conocimiento. Un placer, Luis. Estamos aquí para servirle. Espero que haya servido de mucho todo lo que les mostré. La verdad es que es importante que se vayan familiarizando. De pronto, no todos los conocimientos hoy, pero poco a poco la idea es que lo vayamos repitiendo y poco a poco vayamos aprendiendo un poco más de este maravilloso mundo del mercado deportivo. Me fascina este mercado. Okay, so he's thanking everybody, and he said that his intention was like to allow you guys, everybody, little by little, just to start learning, start getting all the necessary knowledge. He knows you will not get everything in one go, but it's important that little by little, you guys start learning and about this wonderful and very profitable word of sports arbitrage and betting in sports. Okay, gracias. Muchas gracias, Carlos. Hugo. Bueno, gracias, Carlos, por esa presentación. Excelente. La verdad que es muy bueno que todos sepan cómo opera nuestro bot. Thank you, Carlos, for this excellent presentation. It is good that every person, every member of bitsports get to know how we work and how our bot is going to generate income. Y seguimos hablando de otros temas. Es bueno que ustedes sepan todos los avances que hemos tenido con respecto a nuestra plataforma. And changing to another topic, is very important that you know all the advances or all the upgrades that we have recently had in our platform. Recuerden que constantemente estamos trabajando para que ustedes tengan una plataforma mejor. Remember that we are constantly working tirelessly so that you can have a better platform every day. Y es por eso que quiero comentarles que ya pueden transferir los fondos a su Big Wallet. Recuerden, los fondos que tienen en la Big Wallet y en la e-Wallet pueden transferirlo a la T-Wallet.
So that I am very happy and excited that finally you are will be able to transfer from your P wallet and your E wallet to your T wallet. There were many members waiting for that upgrade to be finished. People asking every day when this is going to be finished. When? Well, now it's finished. Now it's available for you to perform these transfers between accounts. Y no solo eso, no solo resolvimos ese tema, sino que adicional hicimos unos cambios para su beneficio. Not only we finished those upgrades, but we also added some changes to your benefit. Uno de ellos es que ya pueden transferir los fondos que tengan en su T-Wallet a cualquier cuenta de bitsports totalmente gratis. So that one of those is that right now you can transfer from your T-Wallet to any wallet in bitsports completely free. Y adicional, desde su billetera T-Wallet pueden pagar facturas sin ningún costo. So additionally to that, from your T-Wallet, you can buy invoices, meaning packages for you or somebody else, completely free. Ya los demás información sobre los costos de transferencia a la T-Wallet, eso lo podremos ver con los líderes encargados. Okay, so, you know, well, eso ya lo pusieron en los grupos. Perfecto. Ellos ya saben todo eso de los fees. Okay, yo sé que ya tú estás un poquito más retirado de esa parte, pero nosotros los que estamos en la candelada con la gente ya se lo publicamos. Okay, so he was saying that about the fees, you know, there is a 3% fee when you transfer from one of the old wallets, like P wallet or E wallet to the T wallet is 3%. You know that, and to withdraw. When somebody transferred to you, if you want to withdraw the money, because this is important, okay? When you get a transfer, if I sent you whatever amount of money to your T wallet, it's not only for you to buy a package. You can withdraw that money. Actually, literally, you can withdraw that money. That is something like I always say, that bitsports is like your own Western Union. You can send money to somebody in China and they can withdraw immediately that money. And that will cost 4% when that person withdraw the money that you send them. So great upgrade. People are very excited. People are happy about this. Continúa. Y adicional también quiero motivarlos y necesito que nos acompañen a Dubái, a nuestras oficinas para ese gran lanzamiento en julio. So I would like to remind you and motivate you because I want to see you. I want you to come to Dubai in July, middle of July, for the official launch of the company. I want to see you there. I want to meet you there. Quiero que todos vayan a esa compañía, a sus oficinas, porque esas oficinas son de ustedes. I want to see you. I want to meet you in our offices because company offices are your offices. Bueno, no más me queda darle las gracias por esta asistencia y siempre por todo ese apoyo incondicional que hemos tenido. So I want to thank you for your attendance to this Zoom and for all your patience and unconditional support that we had from you since day one. De verdad, me siento muy contento porque día tras día esta familia está creciendo, pero de una manera impresionante. I am very happy because our bitsports family day by day keeps growing and in a very exponential way. Bueno, un fuerte abrazo a todos y que Dios me los bendiga. Big hug for everybody here and God bless you all.